Ndabaramukije mwese amwanya mwiza w'ikiganiro wese arakiza urubw'Imana amahoro baye namwe bwana mushikirizwa na Apotre Ndayisenga mukunzi wanyu. Ndadusangira amajambo y'Imana dusanga mu bitabo Matayo igice ca 4 biro ku murongo waho 9 twashika mu murongo wa 11 havuga ngo ati byose ndabiguha niwamfukamira ukansenga. Uno Yesu aramubwira ati mva ko Satani kuko byanditswe guhoraho Imana yonyene aba ariyo usenga kandi aba yonyene usaba. Maze umugwanizi aramureka abamarayika baraza baramukorera. Amen. Umwami Yesu ntabwo icubahiro twibwana ku ijambo rivuga ngo abamarayika bagukorere uyu munsi. Haleluya. Abamarayika bagukorere uyu munsi, abamarayika bagukorere. Umwami Yesu ntabwo icubahiro hagiye umaze mwuka nakawanywa utegwa kwigwa n'ibisi y'umwijima wabazwa ugeragezwa mu buryo butandukanye, ariko uyu munsi abamarayika bagukorere. Haleluya. Zera Imana aturi ijambo ryo kwizera rambirwa ibihe ankibikanaka ntibirengana igihe cyavyo, uko igihe cyose bisigaye caco igihe cyagenewe. Hari igihe c'ugeragezwa n'igihe c'utabagwa, ariko umwanditsi Salomo yavuze zarongora nk'umuyera ko yuko ikintu cyose gifite umwanya wacu gisigaye caco. Igihe c'ukura n'igihe c'ukuririmba, hari igihe c'ukura n'igihe c'ukwimbura, igihe cyose gifite umwanya wacu. Igihe nk'ikira n'abamarayika bagukorere mu izina rya Yesu. Haleluya. Ubwo kugeragezwa bibaho, biriho ko mu Kristo birabaho. Uwamberezo bibaye ko cyangwa biko birabako oyaye sumye n'ijambo rakwereka nyine umwami wacu Yesu Kristo inzira no kunubugingo uwo twese twigira ko twese nawe yageragejwe kandi ngo yajanywe na mwemu kugerageza umugarago. Suhira ugice cya 4 uhere ku murongo wa mbere arabe kubwira neza ngire ngo Yesu Kristo amaze kubatizwa yaciye ajana na mwemu mu bugaragwa ngo ageragezwe n'umugwanizi abanyisi 40 abaje 40 wahisonzesheje hama ubona gusonza iyo misi heze, hama mugwanizi acaza kumugerageza. Umugwanizi araza kandi bimwe yabiretse umugwanizi amugerageza. Niko birakuba rero suku umunyabyaha sukubera ko amakosa yawe hani kuba ko namwe mu yabiretse kugira ngo arabe ukwizera kwawe arakwangana kwawe bikabaho kakuba koko nyene. Ariko mu gihe iyo wizeye Imana ukatuviziro birakuvako. Haleluya. Yesu nawe rero biramaka ivyo bihe incuro 3 zose umugwaneza amugerageza kandi ari umwana w'Imana. Satani yarabizi ngashaka ko sinakekeranye ko atari umwana w'Imana kuko yabikoreye kuri Adamu. Adamu yamuteye ukekeranya ati Imana avuganye namwe ati yaba benshi n'ibyo yaravuganye namwe. Adamu arakekeranya Eva wahekeranje Adamu nawe aremera umugambi utari mwiza acuma, ariko Yesu we aranesha. Haleluya. Nawe Yesu Kristo ari muri wowe ntiwemere gufukamira Satani, ntiwemere kwidomba, ntiwemere haleluya gusubira inyuma, we ntiwemere kwizera kuvuga ko Imana itabaho yagutaye. Imana ngo aturizigiye uvuga Imana kwiriho imbere y'ivyo bihe. Mwamese ashimwe cyane rwose. Vuga Imana kwiriho muri ico gihe, vuga Imana kuri bitangaza, vuga Imana kuboho yaho hantu, vuga Imana kwitaguhevye, vuga ko Imana ikuzi. Yibutsa Satani amasebwira Satani amasezerano y'Imana, cyabwira ibihe ko Imana ikusumba mwiza. Haleluya. Bwira Imana yigeze gusonza je tuko turavugana nari maze imisi ndwi ntajya ariko ntisonzesheje, ariko ivyo kurya kigera mu murimo w'Imana bizi kumukana kandi ko natanga uko Imana ugucu genda kubitwa n'inzira yafata neza ngiracikana ku munsi w'indwi, ariko naturi byizigiro navuga nti Imana bankunda wese ku migambi mva aho hantu atabona. Haleluya. Bamuzima nuzura imbaraga z'Imana ibintu bigenda neza mu izina rya Yesu Kristo. Nawe ibyiza birahari. Haleluya. Nubwo uri mu bihe bibi ariko ibyiza birahari. Yesu nahabwe icubahiro. Haleluya. Abamarayika bagukorera igihe nk'iki nuko Yesu Kristo. Satani akubwira tumviza rero imbura umwana w'Imana ikorore hasi harasobanura kanzo kuramira. Yesu avuga ati ntukagerageze Imana yawe induru bimukate nabateka mu natungwa n'injya gusa atungwa jambo rivuye mu kanwa k'Imana. Satani ananigwa arasubira azubwira gatatu aturiza rero ngo mujana mu gisagara ngo mwereke gisagara cyose ngo bwami bwose mu kanya gato ati byose nabihawe niwafuka mu kasenga ndabiguha. Buno Yesu aramubwira ati mva ko Satani kuko anditswe guhoraho Imana yonyene abari usaba kandi abari usenga. Haleluya. Satani avuga ati
ndamuhevye arananiye. Haleluya. Yesu amaze kunesha Satani, haleluya, abamarayika baraza baramukorera. Reka nkubwire, haleluya haleluya haleluya, abamarayika bararindiriye ko unesha Satani, abamarayika bararindiriye yuko watura ivyizigiro, abamarayika bari hafi yawe. Haleluya. Ibyo byiza biri hafi yawe, binde ko watura ivyizigiro, watura kwizera. Haleluya. Watura ko Imana iriho. Haleluya. Udacika intege, ukidodomba. Haleluya. Utavuga Imana yanse, Imana iri kure yawe, ayirarindiriye. Haleluya. Ugaragaza kwizera mu gihe nk'icyo. Yesu amara kwizera, yatuye imbaraga z'Imana nubwo byari bimusimije, bari bikikuje, abademoni bari bikikuje, Satani yari amugerageza, yari agenda kuri we amugerageza, ariko Yesu aravuga ati ibi birarangiye. Haleluya. Yatura imbaraga z'Imana, bati Imana yonyine niyo gusenga, kandi mu kindi cyose yatura imbaraga z'Imana. Haleluya. Ngo nuko umugwaniza muva ko abamarayika baraza baramukorera. Iki gitondo ndatangaje. Haleluya. Ibyara kuzima bwawe ngo bikuve ko bibi mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'abarozi zari kugenda ko zikuve ko mu izina rya Yesu Kristo. Ubukene bwawe ugenda ko ukuve ko mu izina rya Yesu. Ingwara yakugenda ko ikuve ko mu izina rya Yesu. Ibihe byawe ugenda ko bikuve ko mu izina rya Yesu. Sinzi bigenda ku buzima bwawe byo kumugwaniza, ariko nizera ko bihari, kubera yuko ni umwana w'Imana, yarageragejwe, ni umwana w'Imana. Haleluya. Byamugoye navyogora, ashobora kuba urugo rwawe rutameze neza. Haleluya. Rwatewe n'umugwanizi, umugwanizi akuvire ku mugore, akuvire ku mugabo, akuvire mu bana mu izina rya Yesu Kristo, akuvire mu murimo. Ushobora kuba wambuka c'Imana, umugwanizi akuvire mu murimo mu izina rya Yesu Kristo. Ariko abamarayika bazagukorera ibihe byiza bizibane nawe. Haleluya. Ibihe by'intsinzi bizibane nawe, ibyishimo bizebana nawe mu izina rya Yesu Kristo. Ashobora kuba akarenganyo kakugenda ko kakuve ko mu izina rya Yesu. Ashobora kuba agakengegwe kakugenda ko kakuve ko mu izina rya Yesu. Ari ugusibatele ku muntu n'umukobwa kakugenda ko bikuve ko, maze byiza bikuze ko, Mariya bikuze ko, ubushobora kuve ko, amafaranga kuze ko. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima, yavuze ngo abamarayika bagukorera uyu munsi, uyu mwaka twinjiyemo. Haleluya haleluya haleluya. Abamarayika bagukorera umugwaniza kuve ko. Yasumye ijambo ryambwiye ngo buno umugwaniza muvako, buno birakuvuye ko, bakira kwizera. Haleluya. Birahari byiza, birahari. Twaremeye ngorane, twaremeye kugeragezwa gusa. Oyaye ugira umugeragezo, nta byizigiro ugira. Umugeragezo ugumana ubwoba, uri mugeragezo, uramura ari mwishamba, umwe yose yiteze kwiko byoza kumujya, ariko uvuye mugeragezo usa rugenda habona. Haleluya. Bindira ku muco. Haleluya. Izuba ry'ubuguru ryakurasiye. Haleluya. Byiza byagushitseko. Ndagutangaje byiza, ndagutangaje ibihe byiza. Rero birashoboka mu izina rya Yesu, birakunda. Haleluya. Birakunda, biri hafi yawe. Amarayika ntabwo bari kuri yiwe. Haleluya. Baciye baza, umugoreza kumuvuye ko, amarayika baciye baza. Ndavuze ngo byari byasikuza hafi yawe uyu munsi, bikuze ko ibyiza bitari hafi yawe, bikuze ko uzonezerwa, nawe unezerwe, uve mu bwoba, uve mu gukekeranya. Haleluya. Uve mu kwatura gusa, ave no kuba mu byo watuye mu izina rya Yesu Kristo. Byiza watuye bikube ko, ijambo rigushike ko y'ubutabazi. Haleluya haleluya. Ukira bigushike ko, riboneze bigushike ko. Yesu ashimwe. Haleluya. Ndabona Imana isibanga imbaraga z'umwijima. Haleluya. Yabwiye kuro uzoje imbere yawe. Haleluya. Senaro duhogoro nusibanga mu ntambwe inyure nkindi, abami nkugura imiryango yugaye. Haleluya. Ikimana kugurure imiryango yaruga, amareka ugendane, bakwereka umugishuri, bakwereka ubutabazi aho buri, bakwereka ineza y'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mwana w'Imana nzima, n'ugupfa urokubaho. Haleluya. Umwaka urangiza umuryango wawe, ndatangaje ibihe byiza mu muryango wawe, ndatangaje byiza mu bana bawe, ndatangaje ibihe byiza muri business yawe, ndatangaje ibihe byiza kwa byose, ndatangaje intsinzi ku rurimi rwawe, ndatangaje intsinzi aho ubaye, ndatangaje intsinzi ku buzima bwawe. Haleluya. Umwaka zisevaya turangije. Haleluya. urangiza amahoro utwijemo ubure mw'intsinzi buryo budasanzwe mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nze umugwanizi ntagire ijambo kuzwa bwawe reka nawe uruhuke wakire ubutabazi. Haleluya. wakire kubona Imana igihe nk'iki bibe byiza bikubeko maro y'Imana bane nawe mwishomano bane nawe intsinzi Imana bane nawe byari misozi bicika amataba mu izina rya Yesu Kristo mwana w'Imana nzima icogaruka ku Mana. Ndabona uko bashinga intahe. Haleluya. ndabona uko bashinga intahe, ndabona uhimbaza Imana, ndabona uko arimbira Imana
ndabona ko utazi Imana ibyo gukoreye, ndabona ufashe ingendo z'umunezero. Haleluya. Ndabona ibihe byiza mu nzu yawe, ndabona ibihe byiza mu kazi kawe, ndabona ibyiza mu buzima bwawe, ndabona Imana ikurengeye, Imana igutabaye, marayika bagendana nawe, bademoni bavanye nawe. Ushima Imana, ubuntu bw'Imana, amahoro y'Imana baya nawe kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Yari mwene Apostolia aganira namwe, uwo mahoro y'Imana ndetse n'umugisha w'Imana ubaya nawe kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Marahezawe cyane. Amen, amen, amen.